Te si veramente un mona, però. Te ghè dormìo sora i ociai n'altra volta? Eh, i go masenai soto a schina. Insemenìo, proprio uncò che te ghè da ndare a presentasion. Ecove qua! Ciao, Ermelinda! Sio rivai a fine! Cosa gheto fato ai ociai? Ah, ociai novi! Ve aso e ora, faso un salto al marcà. Ciao, ciao, vecio! Areo qua! Ma te ghè dormìo vestìo cusì? Siore e siori, pa vialtri, Gilberto Allocco! Varda che rasa de damerin. Tasi. Caveve n'atimo, so pa a Gazeta de Portogruaro. El puteo col sbrego su a fronte. Vien vanti. Poro puteo, onto e svantaià. Siore e siori, sto poro puteo, che da fiatea che el ga evidentemente ga bevuo stanote, mai gavaria dito che uncò se saria portà casa el me novo caendario sexy. Gratis! Ndasì fora, dai, che mi vedo se rieso a farme filmar na teta.